Ano ang pamahawan diyan? What? Ugtuhon na naman. Pumakaray ka agom. Ang taramon ko sa imo, umamayon ka, tanganing makapamahaw, naamay man. Galing mo, ha? Grabeng raba-raba ang pigluto mo. Ano nang pigluto mo ngan? Dai ko pagparapaagi-agihan naman sa mga paulok-ulok mo naman, tatampalingon ta ka naman. Habo ako kan mga nagseryoso akong tawo. Habo kung may nagpaparaulok-ulok, tanganing dai na-uppercut. Dali-dalion ang pagluto, ta ako gutom na ako. Alas 8 na, pamahaw pa an, merindal na an. Ipukpok ko baga ini sa imo. Matumang na. What? Pag na-uppercut ka naman, mapahilot ka naman duman kay Paitaw. Ay, sus, sige nga na, ini nagsukay na. Dali-dalion mo iyan. Ilaag mo na an makaroning an. Ano, sige na sana pagpakalatagaan tubig diyan. Paano an maluto? Jesus. Iyan ang pigsasabi ko. Alas 8 na. An oras nagdadalagan. Dai ka magparareklamo, ta sige mo ang cellphone, nagmata kang amay, sige mo ang cellphone. Cellphone, cellphone. Aram mo, ika ngunyan ang maluto talagang aldaw na ini. Kaya ako kasubago, sige ang cellphone. What? May aldaw kita kang pagluto. Sarong aldaw ako kiluto, anom na aldaw ka kiluto. Awan na, oh. Jesus. Kaya dali-dalion mo an, an muya ko kang bangot na an talagang nagsurupay ki bangot mananggad, may manok, may karneng baboy, may karneng baka, gabos na bangot na mga masustansyahon, mga karne. Iyan an muya ko mga bangot kaan, di ako pagbangotan kan mga baka bangotan mo naman, an Knorr Cube na naman. Ano ibangot? Ay, nga, ibangot, pambangot. Iyan ang problema. Aw, suma! Luto ka yan. Iyon maghanap kan pambangot. Bako na suma ka kan. Ano samo naman ka kan? Tay padidali-dali ang ta. O, taod-taod kulang na dyan ang kahoy. Mangahoy ka. Dumuman ka sa Masaguso, kumuha ki kahoy. Ang kadakol na kahoy ini. Papakahoy. Diit na iyan, muya ko. Ikaw magkahoy. Aray ko. Ikaw magkahoy. Ako naman talaga, nakukulugan ako naman. Kung makaray-karay ka, ta harumalon ta ka kan mga tiak na. Ang babae, pigpapadaba. Pagpadaba kan, pagpadaba bagan sa agunan. What? Nata kung daing kahoy, paano ka magluto? Kung idali-dalion mo an, ang pakaluto mo kan, dai ka nguna magpamahaw. Mamahaw ka dyan hapon na. Kumuha ka ki kahoy. Mapakaulawan ko kang puso dyan. Sumangkat ka man ki niyog. Dumali-dali. Ta ako naman iuragan na naman. Igapo ko rin kayong bagol. Ay, talagang tumang na. Isabay ta kaya, ika ibangot ko dyan sa macaroni mong an. Kung makaray-karay ka naman. Masulsimbag pa hula mo kung urago na. Ako ang batas digdi. Dai ka magparareklamo. Sige mo, dali-dalion mo ba yan, balua? Iuragan na ako, oh. Ano ko labot kung iuragan ka? Tumang ka? Tumang ka talaga? Para nagkakarungan ang tao, garuwan ini man so. Para kararawan, seryoso na pala. Makarumalon kita kan tiak.